Já, það sem við ætlum að taka fyrir núna að það skilgreining á diffrun og síðan diffrun á fáeinum svona mjög einföldum föllum þar sem við beitum skilgreiningunni. Og þá þetta sem sagt þannig að diffruninni henni ætlað að gefa okkur eitthvað tæki til þess að meta það hversu hratt eitthvað fall að breytast. Og ég ætla að skrifa skilgreininguna niður fyrst og taka svo stýringarmynd af þessu. En þá það sem sagt þannig að fallið f af x, það þá differanlegt í tilteknum punkti og þetta þá í punktinum x jafnt og sem gildið a, þar sem að einhver fastur punktur og fallið differanlegt ef að mark gildið sem við komum til með að kalla sem sagt f mert eða f diffrað í punktinum a og það þá markgildið eða límes þar sem að h stefnir á 0 af f af a plus h mínus f af a deilt með h ef þetta markgildi til og þá sem sagt þessi stærð sem við reiknum út þarna f mert af a diffkótin eða annað orð afleiða f í punktinum a. Ok, þá sem sagt það að ræða að við bara með hérna graf fyrir eitthvað fall a og við getum tekið það til dæmis einhvern veginn svona og þá erum við segjum með punktin a hérna og síðan ætlum við að taka punktin a plus h og þá erum við bara að bæta h við og erum með hann hér þannig að hérna erum við að skoða þetta bil frá a upp í a plus h og þá það sem við erum að gera það að við erum með bilið h hérna og síðan ef við drögum beina línu hérna í gegnum þessa tvo punkta að þá það þannig að það þetta hér sem við erum með, þetta fallsgildið í a plus h og mínus fallsgildið í a. Og það sem við erum að reikna hérna, f af a plus h mínus f af a og deilt með h, það þá ekkert annað heldur en að hallatalan á þessari línu sem við erum með hér. Og svo það sem við gera þegar við tökum markgildi þegar að h stefnir á 0, að það þessi punktur hérna í a plus h, að hann verður nær og nær punktinum a, þannig að þessi lína hérna, hún breytist hérna eftir þessum bilið minkar og svo endar það því við fáum hér það sem við köllum þá snertil
hérna og þetta þá hallatala hans. Nú, við getum skrifa þetta hérna á öðru formi ef að það hérna hendura fyrir okkur. Við getum sem sagt skrifað afleiðina í punktinum A sem markgildið og í þessu tilviki að þá verður það að ræða við verð myndum vilja nota í staðin fyrir A og A plus A nota bara punktana A og B og þá fáum við hérna í staðin fyrir F af A plus A fáum við F af B mínus F af A okay. Og punkturinn minn B sem hérna hér kallaður A plus A hann þá að fara nálgast punktin A eða gildið A þannig að þetta verður B stefnir á A og B breiddin sem ég með að hún þá bara B mínus A þannig að þið getur alveg séð þetta skrifað á þessu formi líka Nú, en síðan það þá þannig að ég get reiknað afleiðina af fallinu F í punktinum A fyrir hvaða punkt sem vera skal. Og þá hef ég áhugað því að geta fundið afleiðina í hvaða punkti A sem vera skal. Og þá það í rauninni þannig að ef ég læt x-ið vera breytilegt gildi hérna, það þá í rauninni gildið A sem ég var með hér. Kalla það x og athuga hvað gerist þegar það færist eftir talnalínunni. Og þá fáum við hérna að fyrir x þá í formengi fallsins f, x þá bara breytilegt gildi, þar sem f af x diffranlegt að þá fæst nýtt fall og við köllum það bara f mert af x eða f diffrað af x og þetta þá sem sagt bara afleiðan af f af x og þetta falla það það þannig ef ég skrifa það bara niður alveg eins og ég gerði þarna uppi f diffrað af x í hvaða punkti x sem vera skal það bara markgildið þegar h stefnir á 0 af f af x plus h mínus f af x og deilt með h og þá í rauninni það sem ég komið með að það bara nýtt fall sem svara til fallsins f þannig að ef ég vil finna útkomun úr fallinu þá set ég inn í formúluna fyrir f af x ef ég vil finna afleiðan af fallinu þá set ég inn í formúluna fyrir f mert af x nú það ýmis konar mismunandi táknmál til þess að skrifa afleiðu og ég ætla að taka bara einhver dæmi það að þetta mismunandi táknmál til að tákna þá afleiðu afleiðuna af segjum y jafnt og f af x það fallið okkar og það sem við vorum komin með hérna var f mert af x sem auðvitað algengt
nú oft það þannig að það hendur að miða við breytistærðina sem ég með hérna, sem heitir Y, og þá myndi bara segja að þetta veri Y-mert. Það kemur sérstaklega við sögu ef við erum með fleiri föll sem að hafa önnuna fyrir breytistærðinar að þá getur verið gott að vita nákvæmlega hvaða breytistærð við erum að diffra þarna. Nú svo annað mjög algengt tákmál sem að skrifa þetta upp á brotastrik DY DX. Þetta táknar sem sagt afleiðuna af Y með tilliti til X og í ýmsum tilvikum þá miklu hendur að nota þetta tákmál. Nú alveg hliðstætt við þetta að þá skrifum við DF DX að því að Y náttúrulega sama og F og stundum tökum við þetta DDX og lítum að það þannig að það sé einhver virki eða operator sem að virka á fallið F og stíla okkur afleiðinni af F og þá segjum við sem svo að þetta DDX af fallinu F þannig að ég skrifa þetta bara F af X hérna fyrir aftan. Okay. Þannig að þá að þessi virki, þessi sem býr til afleiðu sem ég að beita á fallið f af x. Nú, það sem við þurfum svo að gera í framhaldinu að það að sjá til þess að við höfum einhverjar reglur til þess að diffra öll algeng föll. Og ég kom til með að gera það þannig að byrja á því að taka einhver tiltekin föll og vinna afleiðurnar út frá stílgreiningunni. En svo þurfum við að fá okkur einhverjar reglur til þess að geta tekið einhver ný föll og fundið afleiður af þeim á hendugan hátt. En það sem ég ætla að gera núna, það ég frekar en að fara að diffra algeng föll eins og ég sagði áðan. Að það að fara bara í gegnum litla reglu hérna sem kemur oft á notum og hún segir okkur að ef fallið diffranlegt að þá það samfellt. Ef fallið F diffranlegt í einhverjum punkti x jafnt og a að þá fallið f einnig samfellt í a. Ok, við skulum taka örstutt að sönnun á því. Hún í raunin ekkit annað en að setja bara inn í skilgreininguna á afleiðinni. Til þess að sýna að falla sér samfellt, þá þarf ég að sýna fram á að þeir leta x stefna á a, þá stefnir f af x á f af a. Og þá get ég skrifað þetta þannig að f af x mínus f af a að ég þarf að sýna þá fram á að þegar x stefnir á a þá stefnir þetta á 0 ekki, falskildi sé það sama og þá get ég skotið hérna inni að ég ætla að deila með x mínus a og svo ætla ég að margfalda líka með x mínus a, þannig að ég sé einhver að breyta. Og ég ætla að taka margildið að þessu, þannig að ég ætla ekki að láta x vera jafnt og a, en hins vegar á x að geta nálgast a. Og þá sjáum við hvað gerist hérna. Ef ég læt x stefna á a, þá geti ég skrifað þetta svona. Tekið bara örina hérna. Og sagt sem svo,
þetta hérna x minus a þegar x stefnir á a að þá lítur þetta að stefna á 0 og fyrirliðurinn þegar ég læti x stefna á a þetta bara skilgreiningin á diffrun þannig að þetta lítur að stefna á f mert af a þannig að ef ég tek þetta hvort ekki saman að þá stefnir þetta á f mert af a og sinnum 0 sem jafnt á 0 og þetta sem sagt þegar x stefnir á a svona og þá getum við sagt að fyrst að f af x mínus f af a stefnir á 0 að þá lítur f af x að stefna á f af a þegar x stefnir á a svona og samkvæmt skilgreiningun á samfeldni að þá þýðir þetta fallið samfeld f því samfellt í x jafnt á a. Og þetta þýðir þá það að það falli sér differanlegt að það sterkara skilyrði heldur en að það samfellt. En ef ég veit að einhvern fall ekki samfellt í punkti, þá get ég strax dregið þá ályktun að það get ekki verið differanlegt. Já, nú við skulum láta þetta duga núna í þessari upptöku. Takk.